ឧបត្ថម្ភដោយដោះគោមលីខាប់ឈ្ងុយផ្អែមឆ្ងាញ់សូមជម្រាបសួរនិងសូមស្វាគមន៍ទស្សនិកជនតាមថ្មីមកកាន់កម្មវិធីតុកមូលយោធឿនឬវេអ្នកទស្សនិកជនកម្មវិធីរបស់យើងទស្សនិកជនមួយចំនួនធំបានដឹងហើយគឺជាកិច្ចពិភាក្សាស៊ីជម្រៅលើប្រធានបទសំខាន់សំខាន់ដែលកើតមាននៅក្នុងសង្គមតាក់ទងទៅនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចការអប់រំនិងវិស័យផ្សេងៗទៀតដោយជារៀងរាល់សប្តាហ៍យើងនឹងលើកយកប្រធានបទដែលជាសំណួរហើយនៅសប្តាហ៍នេះយើងលើកយកប្រធានបទតាក់ទងទៅនឹងយុវជនផងនិងនយោបាយផងសួរថាតើសង្គមនឹងចំណេញអ្វីខ្លះនៅពេលដែលយុវជនខ្មែរចូលប្រឡូកនៅក្នុងវិស័យនយោបាយនៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សានេះគឺយើងបានអញ្ជើញវាគ្មិនចំនួន2រូបដែលទស្សនិកជនដឹងហើយយើងតែងតែអញ្ជើញវាគ្មិនដែលធ្វើការពាក់ព័ន្ធទៅលើប្រធានបទហើយមានបទពិសោធន៍ក៏ដូចជាចំណេះដឹងជ្រៅជ្រះទៅលើប្រធានបទនេះដោយវាគ្មិនទី1គឺលោកសាស្ត្រាចារ្យឆាំប៊ុនថេតដែលសប្តាហ៍ថ្ងៃគឺជាសាស្ត្រាចារ្យនៅសាកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាស្ត្រផ្នែកសិលធម៌សង្គមដែលលោកធ្វើជាសាស្ត្រាចារ្យតាំងពីឆ្នាំ2007លោកជាអតីតប្រធានក្រុមយុវជនមួយដែរដែលកាលពីមុនទទួលបន្ទុកបណ្ដុះបណ្ដាលសិលធម៌លោកសប្តាហ៍កំពុងបន្តបណ្ឌិតផ្នែកភាពជាអ្នកដឹកនាំដែលហៅជាភាសាបច្ចេកទេសថាមគ្គុទ្ទេសក៍វិទ្យាជាភាសាអង់គ្លេស leadership នៅសាកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាស្ត្រកម្ពុជាហើយលោកក៏កំពុងតែធ្វើការស្រាវជ្រាវផ្នែកអភិវឌ្ឍសិលធម៌នៅសាធារណរដ្ឋឆែកផងដែរជាវាគ្មិនទី2គឺជាវាគ្មិនដែលមកពីតំណាងអង្គការធ្វើការតាក់ទងទៅនឹងយុវជនគឺលោករិនចន្ទរិទ្ធនៅឆ្នាំ2013លោកធ្លាប់ជាជំនួយការការិយាល័យទទួលបន្ទុកនយោបាយនៅអង្គការ IOI ហើយនៅបច្ចុប្បន្ននេះលោកគឺជាមន្ត្រីគម្រោងគំនិតផ្ដួចផ្ដើមយុវជននៅក្នុងសកម្មភាពនយោបាយនិងសង្គមនៃអង្គការ YODP ហើយជាភាសាខ្មែរថាអង្គការកម្មវិធីអភិវឌ្ឍធនធានយុវជនលោកក៏ធ្លាប់ចូលរួមកម្មវិធីស្ម័គ្រចិត្តជាច្រើនផងដែរលោករិនចន្ទរិទ្ធបានបញ្ចប់ថ្នាក់បរិញ្ញាបត្រផ្នែកទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៅសាកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាស្ត្រកម្ពុជាចាសសូមជម្រាបសួរវាគ្មិនបាទជម្រាបសួរចាសសូមអរគុណដែលចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីតុកមូយោធឿនឬវេអ្នកនេះដូចជាវាគ្មិនបាននឹងហើយកិច្ចភាសារបស់យើងគឺនិយាយអំពីយុវជននិងនយោបាយយើងខ្ញុំចង់ឲ្យមុនដំបូងលោកសាស្ត្រាចារ្យប៊ុនថេតបន្តិចបញ្យលបន្តិចថាតើសកម្មភាពអ្វីដែលអាចបញ្ជាក់ថាយុវជនកំពុងតែចូលរួមនៅក្នុងនយោបាយបាទអរគុណជម្រាបសួរបាទជាទូទៅអ្នកខ្លះគាត់យល់ឃើញថាឲ្យតែក្មេងៗហ្នឹងគាត់ចូលជាមួយនឹងគណៈបកនយោបាយទើបបានគេហៅថាចូលរួមនៅក្នុងវិស័យនយោបាយក៏ប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងបើសិនជាយើងប្រើភាសាឲ្យត្រឹមត្រូវមែនតើទៅការចូលរួមនយោបាយនេះមិនមែនចាំបាច់តែចូលដល់ចូលរួមក្នុងគណៈបកនយោបាយទេយើងអាចចូលរួមលើសពីក្រៅពីហ្នឹងក៏បានដែរឧទាហរណ៍ចូលរួមជាមួយនឹងការងារសង្គមទាំងឡាយណាដែលផ្ដល់ឲ្យមានប្រយោជន៍ដល់សហគមន៍ឬក៏សង្គមដែលខ្លួនរស់នៅហ្នឹងក៏គេហៅថាចូលរួមនយោបាយឬក៏ការចូលរួមនយោបាយមួយទៀតគេហៅចូលរួមដោយផ្ទាល់ឬក៏ចូលរួមដោយសម្យោលចូលរួមដោយផ្ទាល់ហ្នឹងយ៉ាងម៉េចឧទាហរណ៍យើងចូលរួមនៅក្នុងគណៈបកនយោបាយក៏អាចថាចូលរួមដោយផ្ទាល់ឬក៏ចូលរួមអាសកម្មភាពសង្គមដូចក្មេងៗយើងឃើញធ្វើសប្តាហ៍នាំគ្នាទៅរើសសម្រាមនាំគ្នាដាំដើមឈើនាំគ្នាដើរបង្រៀនក្មេងដើរស្អីអាហ្នឹងគឺគេហៅចូលរួមដោយផ្ទាល់អាការចូលរួមដោយសម្យោលហ្នឹងដោយឧទាហរណ៍ដូចគាត់ជួយជាកំណត់ជួយជាថាវិការតែគាត់មិនបានទៅចូលរួមធ្វើទេក៏តែគាត់ជួយតាមរយៈមិត្តភ័ក្តិតាមអីឲ្យទៅធ្វើអញ្ចឹងអាហ្នឹងក៏អាចចូលរួមដោយសម្យោលអាការចូលរួមផ្ទាល់មួយទៀតហ្នឹងយុវជនខ្លះក៏អាចបានទៅចូលរួមសកម្មភាពនយោបាយដើរឃោសនាឬក៏ដើរទៀមទារោសំលេងឆ្នោតអីទេក៏ប៉ុន្តែគាត់ធ្វើការត្រិះរិះពិចារណាសិក្សារៀនសូត្រដើម្បីជ្រើសរើសតែបុគ្គលណាដែលគាត់គួរចូលរួមគួរជ្រើសរើសជាអ្នកដឹកនាំរបស់គាត់ឬជ្រើសរើសជាតំណាងរបស់គាត់អីចឹងទៅអាហ្នឹងគេហៅការចូលរួមរបស់យុវជននៅក្នុងវិស័យនយោបាយលោកចន្ទរិទ្ធប្រកាសណាស់លោកចន្ទរិទ្ធប្រកាសជាដឹងរឿងប្រធានបទនេះច្បាស់ដោយសារលោកគឺកំពុងតែធ្វើកិច្ចការងារជំរុញឲ្យយុវជនចូលទៅក្នុងកិច្ចការនយោបាយលោកចន្ទរិទ្ធយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរពីការលើកឡើងរបស់លោកសាស្ត្រាចារ្យចន្ទថេតមានចំណុចអ្វីបន្ថែមឬក៏បាទជាការប៉ុណ្ណោះអ្វីដែលលោកគ្រូប៊ុនថេតសំហៅលោកគ្រូពោះស្គាល់គ្នាស្រាប់ហើយចា៎បាទលោកគ្រូនៅសកលបញ្ញាសាស្ត្របាទលោកគ្រូប៊ុនថេតគាត់លើកឡើងហ្នឹងគឺត្រូវហើយតែខ្ញុំសូមបន្ថែមបន្តិចតកតោនឹងនយោបាយភាសាក្រិចគេថា political ស្អីហ្នឹង politics ហ្នឹងសំដៅយកប្រជាពលរដ្ឋការសិក្សាទៅលើ behavior ទៅលើអត្តចរិតលក្ខណៈ attitudeរបស់ប្រជាពលរដ្ឋថាតើពួកគាត់ behave យ៉ាងម៉េចចំពោះសង្គម behave អាកប្បកិរិយារ
បស់គាត់ចំពោះសង្គមហើយតើតើថ្នាក់ដឹកនាំ the rule the ruler អ្នកដឹកនាំរដ្ឋហ្នឹងគាត់មានទង្វើពីមិនអាកប្បកិរិយាយ៉ាងម៉េចចំពោះប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងអាហ្នឹងគឺជានយោបាយហើយបើតាមលោក Jean Zarozo ទស្សនៈរបស់គាត់គាត់ជាអ្នកប្រាជ្ញប្រាំងគាត់និយាយថាម៉េច human beings are political animals ប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់គឺសិតតែជាសត្វនយោបាយអញ្ចឹងឲ្យតើកើតមកជាមនុស្សគឺកើតមកនៅក្នុងរចនាសម្ព័ន្ធសង្គមមួយគឺស្ថិតនៅក្នុងនយោបាយហើយគឺស្ថិតនៅក្នុងរឿងនយោបាយហើយយើងមិនអាចញែកខ្លួនយើងក្នុងនាមជាមនុស្សចេញពីនយោបាយបានទេចា៎ពោះដូច Thomas Hobbes អីចន់លោកអ្នកប្រាជ្ញខាងនយោបាយវិជាសាស្ត្រនយោបាយស្អីគាត់និយាយតទៅរឿងហ្នឹងកើតមកជាមនុស្សគឺត្រូវតែមាន social contract ក្នុងសង្គមមួយមកកិច្ចសន្តកិច្ចសន្យាសង្គមហ្នឹងថាថាក្នុងនាមជាពលរដ្ឋគួរតែគោរពច្បាប់យ៉ាងម៉េចមានកាតព្វកិច្ចនិងកាណីកិច្ចយ៉ាងម៉េចចំពោះរដ្ឋអញ្ចឹងនយោបាយគឺសំដៅយកសកម្មភាពទាំងអស់នៃជីវិតមនុស្សសិតតែរឿងនយោបាយទាំងអស់ហើយដោយលោកគ្រូមានប្រសាសន៍ចឹងក៏ត្រូវដែរថានយោបាយគាត់ថាវាមានកម្រិតនៃការចូលរួមក្នុងនយោបាយកម្រិតប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងសង្គមមួយកម្រិតអ្នកនយោបាយដែលជាស្ថាបនិកប្រទេសអញ្ចឹងលោកចន្ទចង់និយាយថាយើងមិនអាចមិនខ្វល់ពីរឿងនយោបាយបានព្រោះជាងកើតមកគឺសិតតែពាក់ព័ន្ធទៅនឹងនយោបាយទាំងអស់បាទជាទូទៅលោកឪពុករបស់លោកស្រីអង្សានសុជីគាត់មានប្រសាសន៍មកឃ្លាដែលខ្ញុំនៅចាំគាត់ថា you may not think about politics but politics always thinks about you បាទយើងមិនអាចគិតពីយើងអាចមិនគិតពីនយោបាយបានក៏ប៉ុន្តែនយោបាយអាចផ្លេចយើងទេគេនៅតែចាំយើងរហូតដូច្នេះដូចរិទ្ធលើកឡើងពីដើមអញ្ចឹងថាយើងជាពលរដ្ឋ animals ជាសត្វនយោបាយដូច្នេះយើងនៅកន្លែងណាក៏នៅតែជាប់នៅក្នុងនឹងដែរទោះបីយើងខំប្រឹងកិច្ចមិនក៏ដោយវានៅតែមានផលប៉ះពាល់ដូចហេតុនេះហើយបានយើងលើកយកប្រធានបទនេះមកនិយាយដោយសារតែយើងសង្កេតឃើញផងដែរថាយុវជនសម័យបច្ចុប្បន្នរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំចុងក្រោយនេះយើងឃើញថាយុវជនកាន់តែចូលរួមនៅក្នុងសកម្មភាពសង្គមហើយដូចជាខ្វល់ខ្វាយពីរឿងប្រទេសជាតិរឿងនយោបាយរបស់ខ្លួនកាន់តែច្រើនឡើងខ្ញុំចង់ដឹងថាតើមានចលករអ្វីដែលជំរុញឲ្យយុវជនប្រយុទ្ធបារម្ភឬក៏ហៅថាគិតគូរឿងអ្នកតងនឹងសង្គមនយោបាយនេះច្រើនជាងមុនវាមានបាតុភូតអ្វីកើតឡើងសូមឲ្យចាន់លោកចាន់រិតឆ្លើយមុនចា៎វាតាក់ទងទៅនឹង political environment ឬក៏ social contact ហៅថាបរិយាកាសនយោបាយនិងបរិបទសង្គមដែលធ្វើឲ្យយុវជនហ្នឹងចំនួនយុវជនកើនឡើងក្នុងការចូលរួមក្នុងវិស័យនយោបាយនិងសង្គមហ្នឹងអញ្ចឹងកាលណាចេះកាលណាយុវជនគាត់កាន់តែទីមើលឃើញថាគាត់មានតម្រូវការអ្វីដែលជាចាំបាច់នៅក្នុងពីសង្គមនឹងពីរដ្ឋនៅពេលដែលរដ្ឋខកខានមិនបានផ្ដល់អ្វីទៅជាតម្រូវការចាំបាច់របស់គាត់បាទគាត់ចាប់ដើមបាទគាត់ចាប់ដើម get involved ទៅជាលក្ខណៈថា revolution ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ឲ្យយកមន័យធ្ងន់ធ្ងរថា revolution ហ្នឹងគឺជាបដិវត្តន៍ណានេះដោយប្រាវុធមិនមែនទេ revolution ហ្នឹងគឺជាការផ្លាស់ប្ដូរមួយបែរថាការផ្លាស់ប្ដូរនៃរបបសង្គមពីប្រជាជនពីយុវជនដែលមិនសូវចូលរួមមិនសូវខ្វល់ពីនយោបាយគាត់ទៅជាខ្វល់ប៉ុន្តែយើងត្រូវដាក់ question mark ដាក់សញ្ញាសួរថាតើការចូលរួមរបស់គាត់នឹងប្រកបដោយ critical thinking តកវិជ្ជាការគិតប្រកបដោយគ្រប់ជ្រុងជ្រោយឬអត់ពាក្យថា revolution អាចល្អពេលខ្លះគាត់ថាយើងគេហៅថាយើងបង្ហាញពីយើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរយើងផ្លាស់ប្ដូរដោយសន្តិវិធីយើងប្រើសិទ្ធិរបស់យើងក្នុងនាមជាពលរដ្ឋណាយើងប្រើសិទ្ធិរបស់យើងក្នុងការចូលរួមតស៊ូមតិចូលរួមចំណែកឲ្យរដ្ឋហ្នឹងបង្កើតគោលនយោបាយមួយដែលត្រឹមត្រូវដែលអាចទទួលយកបានទាំងអស់គ្នាអាហ្នឹងគឺជាប្រភេទ revolution យើងអត់និយាយករណី the worst scenario ដល់អាក្រក់បំផុតនៃ revolution ទេគឺយើងធ្វើដោយសន្តិភាពអហិង្សាហើយប្រកបដោយចំណេះដឹងចំណេះវិជ្ជាចាលោកបុណ្ឌិតលោកសាស្ត្រាចារ្យចង់ដឹងថាតើយុវជនភ្ជាប់ជាមួយនឹងអ្វីដែរលោកចាន់រត់បានឆ្លើយគាត់ដើរកំពុងដើរផ្លូវត្រូវទេឬក៏មានចំណុចមើលឃើញយ៉ាងម៉េចដែរចាជាទូទៅខ្ញុំចង់ភ្ជាប់ទៅបន្តិចដើម្បីនេះសំណួរដែលអ្នកសម្របសម្រួលបានលើកឡើងថាតើកត្តាអីដែលជំរុញឲ្យយុវជនចូលរួមយើងបានសិក្សាជាទូទៅនៅប្រទេសណាក៏ដោយពេលណាសង្គមមួយដែលការរីកចម្រើននឹងវាយឺតពេកហើយការកើនរបស់យុវជននឹងវាច្រើនពេក
អាហ្នឹងវាជារឿងជំរុញមួយដែលធ្វើក្មេងចូលរួមដែរដូចនៅស្រុកខ្មែរយើងជាមើលការអភិវឌ្ឍនៅក្នុងសង្គមអីវាមានរូបភាពមួយរឿងយឺតហើយកំណើនយុវជនហ្នឹងកើនដល់ជាភាពអត់ការងារធ្វើហ្នឹងក៏សម្បូរអារឿងបាទអសន្តិសុខសង្គមក៏ច្រើនរឿងអយុត្តិធម៌សង្គមហ្នឹងក៏ច្រើនអានេះជាកត្តាដែលជំរុញឲ្យយុវជនចូលរួមក៏ប៉ុន្តែដូចអ្វីដែលភ្ជាប់ជាមួយនឹងអ្វីដែលបងរិទ្ធបានលើកឡើងពីដើមមកដែរថាតើការចូលរួមរបស់យុវជនហ្នឹងវាមានផលវិជ្ជមាននិងអវិជ្ជមានផងណាអឺជាទូទៅចំណុចល្អវាមានពេលណាដែលមានការចូលរួមពីព្រោះពេលណាមានការចូលរួមអាសំឡេងរបស់គាត់ហ្នឹងត្រូវបានលឺដោយអ្វីដែលកម្មវិធីយើងរៀបចំអញ្ចឹងយើងចង់ឲ្យសំឡេងរបស់ក្មេងៗហ្នឹងយុវជនហ្នឹងបានលឺទៅដល់គណៈបកនយោបាយឬក៏ថ្នាក់ដឹកនាំប្រទេសដើម្បីឲ្យគាត់រៀបចំគោលនយោបាយយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យសមស្របជាមួយនឹងអ្វីដែលយុវជនទាមទារតម្រូវការរបស់យុវជនក៏ប៉ុន្តែការចូលរួមនោះសោតវាអាចមានប្រយោជន៍ឬក៏អត់ប្រយោជន៍អាស្រ័យលើសកម្មភាពដូចចានរិទ្ធលើកឡើងពីមុនអញ្ចឹងរឿង behavior សកម្មភាពឬក៏ស្អីដែលគាត់ចូលរួមនេះឧទាហរណ៍គាត់បើយើងមើលក្នុងសង្គមយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃយើងឃើញច្រើនតាមប្រព័ន្ធ media ដូច Facebook ដូច Twitter ដូចអីបណ្ដាញសង្គមបាទបណ្ដាញសង្គមដែលយើងបានឃើញហ្នឹងកាត់តរូបភាពជេរប្រមាថគ្នាលាបពណ៌អ្នកនេះអញ្ចេះអ្នកនោះអញ្ចោះណាមិនមើលឃើញអាសក្តីល្អគ្នាទេកំរាមកំហែងគ្នាចឹងទៅសំឡុតគ្នាចឹងទៅបំភ័យគ្នាហើយជេរគ្នារឿងជេរនេះឥឡូវចាប់ផ្ដើមចេញពីមុនមកតាំងពីសម័យដើមមកខ្មែរយើងភាគច្រើនឃើញតែលៀបពណ៌គ្នាចោតគ្នាអាយ៉ងនេះមិនត្រឹមតែឥឡូវទេតាំងពីដើមមកគេចោតគ្នាថាអាយ៉ងយួនអាយ៉ងសៀមអាយ៉ងឡាវអាយ៉ងចម្ប៉ាតាំងពីដើមមកហើយអានឹងមួយហើយមួយទៀតនោះដែលកំរាមសំឡុតគ្នានោះក៏តាំងពីដើមមកដែរតែឡើងយើងមានវប្បធម៌មួយទៀតគឺជេរត្មងមិនចឹងណាមានបាក់មកក្រុមនោះគាត់ឡើងមកគាត់ជេរបដាយបែរមិនមែនចេតនាអាក្រក់ទេនៅក្នុងចេតនាមួយបើសិនយើងទៅសួរគាត់ជួបទៅចែកមួយគាត់មែនទេគាត់ចង់បានអីចង់បានសង្គមមួយដែលមានយុត្តិធម៌សង្គមមួយដែលមានការរីកចម្រើនសង្គមមួយដែលមានការលូតលាស់ក៏ប៉ុន្តែអាសកម្មភាពដែលគាត់ធ្វើទាំងអស់ហ្នឹងវាអត់ដែរវាមិនមែនជាកម្លាំងចលករឬក៏ជាសំឡេងមួយដែលធ្វើឲ្យសង្គមនឹងរីកចម្រើនទេតែបែរជាធ្វើឲ្យសង្គមនឹងបែកបាក់ទៅវិញដូច្នេះការចូលរួមនេះមិនមែនប្រកាសថាល្អទេវាអាចអាក្រក់ដែរបើសិនជាការចូលរួមរបស់គាត់មិនត្រឹមត្រូវនេះគឺចំណុចដែលលោកសាស្ត្រាចារ្យមើលឃើញថាវាជាចំណុចខ្សោយហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាតើគួរយ៉ាងធ្វើយ៉ាងណាដូចលោកសាស្ត្រាចារ្យអាចបន្ថែមតិចបានទេគួរគាត់នៅក្នុងដែលទន្ទឹមនឹងពេលដែលគាត់ចង់ចូលប្រឡងនយោបាយចូលគិតគូររឿងប្រទេសជាតិប៉ុន្តែឲ្យដើរផ្លូវឲ្យត្រូវតើត្រូវធ្វើយ៉ាងណាមុននឹងឲ្យលោកចាន់រិទ្ធបានឆ្លើយជាទូទៅនៅស្រុកយើងយើងទៅចែកពីមនុស្សតាំងពីដើមមកពេលណាយើងនិយាយរឿងនយោបាយយើងចែកថាបុគ្គលនេះអត់កើតបុគ្គលនោះអត់កើតអញ្ចឹងណាក៏តែយើងអត់ដែរបានទៅចែកពីគំនិតទេតែតែយើងរកដំណោះស្រាយបែបម៉េចយើងឥឡូវនេះចាប់ផ្ដើមមានធ្វើដែរឧទាហរណ៍ថាយើងនិយាយថាប្រទេសយើងគួរធ្វើអញ្ចេះគឺថាអានេះយើងត្រូវធ្វើក៏តែសួរថាធ្វើបែបម៉េចអត់ដែរមានអ្នកណាមួយឆ្លើយរួចទេអាហ្នឹងឯងជាចំណុចខ្សោយដែលសង្គមយើងជួបប្រទះតាំងពីដើមមកហើយអារឿងជេរគ្នាលៀបពណ៌គ្នាហ្នឹងខ្ញុំគិតថាក្មេងយុវជនជំនាន់ក្រោយគួរតែមើលមីគាថ្មីការទៅចែកគ្នាដូចយើងមានចិត្តຕົកមូលអញ្ចឹងធ្វើម៉េចក៏ដោយឲ្យនេះដោះដូរគំនិតមិនមែនដោះដូរមុខមាត់បុគ្គលទេគឺដោះដូរគំនិតទៅចែកទៅតើអាហ្នឹងជាបញ្ហាតែយើងដោះស្រាយម៉េចតើដោះស្រាយហ្នឹងមានប្រយោជន៍ស្អីគណៈបកនយោបាយនីមួយនីមួយយុវជននៅក្នុងបកនយោបាយមួយមួយក៏គួរតែធ្វើអញ្ចឹងដែររមើលថាតើយើងមានគំនិតស្អីល្អជាងគំនិតខាងគេដើម្បីឲ្យដោះស្រាយឲ្យមានផលប្រយោជន៍រួមដល់ជាតិអាហ្នឹងជាអ្វីដែលយុវជនជំនាន់ក្រោយត្រូវធ្វើហើយបញ្ចប់អារឿងជេរប្រមាថបញ្ចប់អារឿងលៀបពណ៌បញ្ចប់អារឿងគំរាមកំហែងណាហើយយើងបង្កើតសង្គមមួយថ្មីមកដែលយុវជននេះអាចធ្វើបានខ្លួនឯងដើម្បីធ្វើម៉េចជំរុញឲ្យមានការចូលរួមទាំងអស់គ្នាបង្កើត environment មួយដែលមនុស្សទៅចែករឿងគំនិតដូចជាលែងស្អប់គ្នាកើតឃើញណាចាលោកចាន់រិទ្ធវិញយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរតើគួរតែយុវជនអេតធ្វើអីបាត់យ៉ាងណាចង់និយាយថាសកម្មភាពបែបណាដែលគួរតែដើរផ្លូវឲ្យត្រូវនៅក្នុងការចូលប្រឡងនយោបាយក៏ដូចជាការគិតគូរដល់សង្គមបាទជាច្រើនទស្សវត្សមកហើយដែលយើងឃើញថាប្រទេសខ្មែរយើងមានវិវាទកម្មផ្ទៃក្នុងរវាងគ្នាហើយក្នុងហ្នឹងយុវជនក៏ដើរតួសំខាន់ដែរយុវជនតាំងពីយុវជនសម័យលន់នល់ស្អប់យួនអញ្ចឹងទៅខឹងយួនទៅបដកម្មបដអីវាយកັບសម្រាប់ជនជាតិយួនយុវជនទៅពេលសម័យខ្មែរក្រហមអញ្ចឹងទៅរត់ចូលព្រៃម៉ាក់ធីតស៊ូដើម្បីប្រយុទ្ធប្រឆាំងទៅនឹងពួកចក្រពត្តិនិយមអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងឃើញថាការចូលរួមបែបហ្នឹងអាចថាជាការចូលរួមខ្វះការពិចារណាខ្វះ critical thinking មិនមានចំណេះដឹងឬក៏ប៉ុន្តែចេះតាក់ទងនឹងបញ្ហាហ្នឹង
bản nhà đây sầm khăn chieng kê nó cứ bị đau mấy khăm ai dưng miền vật bạch thoa mũi cứ ót tổ tua vô cùng nát à vây đẹp xen pi ca khôn anh kịch bộ thao khôn anh miền tua sầm nạ bị chia này vô bài mấy mình nó cùng bị chia vô bài chưa lỡ ấy mà chơi rong nó ót tổ tua vô bị chơi rong xen thì giờ hai bạn chia ra thay nick nhầm vô tham cho luôn cho tới không sự cam phim vô bài bên trái xong áo dụng bị chôn từng control cái nạp bạc can làm nai từng control cái nạp bạc bị trắng nữa ba chấm ho tất chất đắp khnía từ wing từ màu long thang anh ấy cứ chơi ca chưa bóc nhom nhom vô lần chăng chắc nhom tự vô tha kế của miên chấm nưa rồi bóc kế của miên ca chưa khơi rồi bóc kế đấy chắc áo dụng bị chôn chứ nữa cả na quạt miên vào bạch thoa xong từ nấy nữa quạt riêng từ tua vô willing to accept the differences riêng từ tua vô phiệp khóc thay khnía phiệp xem xem khnía còn từ tua vô tạo quay được non cầm được con ấy anh ấy cầm tham bữa sân bởi dụng của chôn chô rung nâng nửa vô bái nhưng mình dây thang chúng ta đang có đây tê khá con mình miên ca ao bốn bữa rồi mình tay quát chô đôi sụp theo vì cháy trong tháng nên chơi bác quát chứa tất là cả đạo bác quát nó quát bác chìm hò tật chật chứ này bạn chưa rồi ngay ông cao với ADP của miếng này mình kỹ sân tầm nia rồi biên dụng của chôn chứa mùi nâng nồng nàng cả đạo bạn vô bái đây cầm bốn nhóm can hay dừng nhìn in gây dụng của chôn đài miên tu sân nặng vô bài xây kia hay tầm nang một pi cái nạp bạc tầng pi mình thấy cho khu cái nạp bạc pi mong coi từ tâm thế làm bay bạc can và bạc thoa son từ nia mũi sống rap dù chun cho non cái đó thấy nhom vô tha rồi ngay nhom bơi chìm buông cầm đất nhom tốt cha cha bao giờ nó còn tay thua ở ra chơi nữa và bạc thoa son từ nia cha dương đang tham mê chơi lượng bạc quạt và tay dương mê chơi dù chun nắng dương tay thua mấy đo cùng ru mũi đo sừng cùng ru anh na cốt rồi bỏ và tay dương tay mục tiết mình quạt nơi là hồ đi cứ nực nong đại bao dương chân dân từ riêng từ tua vô nào quay để học lại nía từ tua vô cùng nực nên từ mình từ mà tam giác và bạch thoa sau từ nía đại bạch cát nong chừng nào dùng với chân quân anh chỉ tôi tới trong mưa khơi trẻ sông cạn từ nay tịch dương phía trên dương mưa thông về bên này dương từ chơi rừng châu rùm để vô bái dương mưa đó cả đó đồ và tịch chiết mùi từng mùi mà đồ sủng cung được rất lực lang bị đam rừng revolution được ấy bị revolution ấy tam phát đất nông nền vô bài về sao bồ sát đạp mà hạn thế nhưng phải evolution bị ai bồ sát đạp riêng nhưng vì vọt sủng cung nữa nghe bị sủng cung mùi đã đào dư từ sủng cung mùi hiện đào lươn thì chẳng thật anh đang về lo chuyện thầy nhưng sủng cung bị chia thập tài sáp chẳng thơ mấy ở về miền là thì bị chia thập tài phật bạc cọt thầy hay dù bị chôn đi có mưa thông phê riệp trăm thơ mấy mưa là bị khom sẵn dương nước khmer nhá mưa bị khom là hô chạm dương từ mưa đó đó là lứa nó khẳng khói từ tiền mưa chung bình phun sọc dương nè dương và bị châu rùm nè khá như vậy từ rừng nhiều bãi tay là khấy nó các bãi tiếc nó nói là đam từ tu tiền thế anh ấy chỉ chấm nói bà chấp đam bị bà chấp đam bị tụt gì đúng bờ dương mưa ở vây đây bờ dương thọp score bọn mà giáo rồi có bọn mà hà khu sơn non đá lục tha sừng cung môi bờ xa láng ở sai lời dương bờ cồn luôn ấy cứ chấp đam riệp chạm bị luôn ấy mà dương ngọc ai điệp chạm bật tục kề sát thế bên nào bật tục luôn ai mình toàn sát dùng bị chốn có chăng đây dương ngọc ai lập đồ sùng cung chuyện mui bán thế bên nào đây là cặp kệ giá bỏ dương nữa đào ta mà sùng cung trà nữa nè thì mới điệp chạm bị luôn dương nè mưa được không phum không dương thì thời ban class mẹ phum không luôn ai tét luôn ai mui sân trong cái nữa mình toàn che đam là khởi từ tu tiên mình toàn che đam play spy nữa vì mục hơn trong cái nữa đào mồm lòng bay tét từ tinh spy kì dùng mà nhắm được không tét luôn ai anh ấy chỉ nói nên cả công văn nên cả cho rùm hay nó nên nhiều bài cái đó nó không nên nhiều bài đấy tại bữa nay dương chập đam bị không tech luôn ai thưa mày không tech luôn ai đang miền tự tiền cục quan hay chui đó không phúm đấy anh ấy chập đam chui đó phúm mà đang dương engage này nó không nên nhiều bài hay hay bạn chui đó thà chìt khang lừa từ này trong tiền chỉ đam bảo rằng người ta bán xong khay vẫn tết ra bao nhiêu nhóm trong tham về khá về dương dễ đó hạ bây được chụp bật to từ lời dùng chân quân anh về thà quạt cho rùm nhiều bài đó gần và tết nhóm xong đạp bật to đứng từ lời rót từ lời cái nạp bạc từ ó đây miền sầm lên cái nông dập thì nó và cá tại giá cá giảm mấy rứa có bị chia nông với sai ao bống ở miền bị chia bờ ở miền du với chôn còn vô ở với tích sân bờ rót sân vô bay bạc quạt đấy ấy cái là vì toàn ngày chạy sân đánh ca vô đăng bạc quạt chạy tôn về khác quạt châu đúng quạt đăng tha ở với tới chia bị chia thập tay phong đôi ca năm pi quạt đọc hàng BBC và service track cái bàn phơi ca survey muối cái mình đang thắt sampling cái xu từ lưu dụng chân bao màn này đấy phải tới là tập phơi cái chân máu non chân non dụng chân để tăng bán sầm phía miên chất sập pi phía rồi chay ắt chay chay thảo vậy tới chia bên chia tập tay đi có ăn vô ở miên cầm nát thảo vậy tới chia bên chia tập tay
chẳng những cô tập bắt tô dùng một chân con ấy đưa cô bắt tô từ lớn ca châu rôm rồi bác cha cha dương ngọc này rôm chuyện này và ca bị say ông rôm đó phải chia tiếp cùng đất tha ở con vô tha với tới chia phải chia tập tay vô tha với tới tha chia ni tệ ra quát chuyện thoa ở con vô ở ba đầm bay tha nập để quát châu rôm nhưng tới quát phơ chà, vừa đợi cà phê trà nè bà. To tiệt đòi ra vẽ thì mỗi những off pel ha, những sông sụp rạn một pleasant tu sĩ cái chốn một lần cho đờ cà bàn to sống với nó vẽ thì gì. Nên về đây dụ chốn chốn nhiều bài. Hai bà sân chỉ cho nó không pleasant tới chấm nó nhiều vậy, cho nó không ai pleasant khó vì ai khát vậy. Bà, về nay dùng cho pleasant tới sống cùng nó về miền tây đập hiệp, miền sơn đập hiệp, miền cả áp vi vọt đây. Còn bên đấy, thưa mấy ông bà con thì cho rùm mền hay đã sự cam đập hiệp nó còn mọi khoản tới tới sẽ. Ao tại cà chốn từ lo. Bên tai vì mình cầm rất là o bảo vệ vì mình là vò o bảo vệ vì chỉ riêng thành công mới bởi anh mình ca châu rùm sóc smart zone mà thành công nữa ដោះគោមលីខាប់ឈ្ងុយផ្អែមឆ្ងាញ់សូមស្វាគមន៍ទស្សនិកជនសាជាថ្មីមកកាន់កម្មវិធី Your Turn ឬវេអ្នកនាងខ្ញុំសូមរំលឹកជូនទស្សនិកជនសាជាថ្មីប្រធានបទរបស់យើងជាសំណួរសួរថានៅសប្តាហ៍នេះតើការចូលរួមនយោបាយរបស់យុវជននឹងអាចឲ្យប្រទេសជាតិចំណេញអ្វីខ្លះឥឡូវនេះយើងបន្តសំណួរឥឡូវចូលដល់សំណួរបេះដូងហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាតើប្រទេសជាតិនឹងទទួលបានចំណេញអ្វីខ្លះនៅពេលដែលយុវជនចូលនយោបាយហើយបើសិនជាចូលនៅក្នុងផ្លូវត្រូវចំណេញអ្វីចូលនៅក្នុងអាចផ្លូវខុសវាអាចខាតអ្វីបាទអានេះដូចយើង repeat អ្វីដែលយើងបាននិយាយពីមុនមកបន្តិចដែរពេលណាយើងចូលផ្លូវត្រូវសង្គមហ្នឹងវាមានស្ថិរភាពមានសន្តិភាពមានការអភិវឌ្ឍដែរក៏ប៉ុន្តែធ្វើម៉េចឲ្យប្រកាសថាចូលរួមមែនហើយដាក់សកម្មភាពណាកុំឲ្យគ្រាន់តែតសែកអានេះពូកាស្អីក៏ដោយខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍រឿងខ្លីមួយនេះពីដើមមានស្ដាច់មួយគាត់ទៅលេងនគរគាត់ទៅលេងឋាននរោឋានសួនខ្ញុំគិតថាវិធីកោអាចធ្លាប់លឺរឿងហ្នឹងផងម្ដងពេលគាត់ចូលគាត់ស្ដាច់គេនាំគាត់ចូលទៅមើលឋាននរោគាត់ដែរស្គាល់ដែរចូលទៅគាត់ឃើញមនុស្សមកជុងនៅជុកអង្គុយជុំវិញអារបៀបតុកមូលដូចយើងអង្គុយអញ្ចឹងហើយមានម្ហូបនៅកណ្ដាលហើយមួយមួយហ្នឹងកាន់សភាវែងជាងដៃខ្លួនទៅទៀតហើយមួយមួយខំផងនាំគ្នាលូកមកជាប់ខ្លួនឯងណាលោកទៅវាចេះថាដាក់មិនចូលពលរាវាវែងពេកដូចយ៉ាងអាលៀកខ្លួនអាលៀកស្អីស្អុយខ្លួនអញ្ចឹងទៅហើយស្រែកយំធ្ងោដូចឃ្លានអីចឹងស្ដាច់គាត់ថាមើលមិនត្រង់ផ្នែកមើលសោះអញ្ចឹងក៏នាំថាចង់ទៅមើលឋានសួគ៌ម្ដងទៅមើលឋានសួគ៌របៀបឋានសួគ៌នោះនៅដូចគ្នាអង្គុយទុកមូលលភាម្នាក់វែងមួយដូចគ្នាអញ្ចឹងទៅមកហូបនៅកណ្ដាលដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែនៅកន្លែងនេះពេលអ្នកណាមួយស្រែកឃ្លានមានម្នាក់ទៀតដួសទៅបិចុកអានេះជាដល់ចឹងសង្គមហ្នឹងរីករាយទាំងអស់គ្នាសប្បាយទាំងអស់គ្នាសង្គមខ្មែរយើងក៏អញ្ចឹងដែរសប្តាហ៍ថ្ងៃយើងមើលឃើញមនុស្សលោភៈណាអាភាពលោកលន់បងអាត្មានិយមនេះគឺបំពេញតែខ្លួនឯងទេអត់បានបំពេញអ្នកដតីអាការចូលរួមនយោបាយនេះគឺការចូលរួមបំពេញទៅដល់អ្នកដតីមិនមែនចូលរួមនយោបាយដើម្បីបំពេញខ្លួនឯងទេគឺចូលរួមបំពេញទៅអ្នកដតីដូច្នេះបើសិនជាការចូលរួមនឹងប្រកបមែនតែនយើងមានឋានសួគ៌មួយរស់នៅបានហើយក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាការចូលរួមនយោបាយទៅដើម្បីបំពេញខ្លួនឯងយើងបង្កើតឋាននរោនៅនឹងអញ្ចឹងมันដូចសំណួរដែលខាងអ្នកសម្របសម្រួលបានលើកឡើងអមាញ់មិញអញ្ចឹងពេលណាដែលការចូលរួមនឹងមិនត្រឹមត្រូវយើងបង្កើតឋាននរោនៅក្នុងសង្គមយើងនឹងឯងពេលណាការចូលរួមនឹងប្រសើរយើងបង្កើតឋានសួគ៌សម្រាប់ទាំងអស់គ្នាចាត្រូវឬខុសកម្រិតណាបាទយើងដឹងត្រូវឬខុសកម្រិតណាទេឥឡូវហ្នឹងដើរផ្លូវត្រូវប្រហែលជាប្រមាណភាគរយខុសប្រមាណភាគរយឬក៏ឃើញថាខុសច្រើនជាងត្រូវចាំទៅខ្ញុំចង់ឲ្យមានចម្លើយច្បាស់លាស់ការយល់ឃើញតែម្ដងថាជា conclusion នៃកណាសំខាន់សំណួរហ្នឹងវាតកតោនឹងតើតយើងធ្វើ survey ឬវាមាន statistic ទៅតាមបែបឲ្យវា formal តែម្ដងឲ្យវា academic ហ្មងប៉ុន្តែបើថាផ្អែកលើគណិតតោះខ្លួននឹងអាចឆ្លើយបានចាអញ្ចឹងផ្អែកលើគណិតលោកច័ន្ទរិទ្ធចំពោះខ្ញុំយល់ថាការចូលរួមឲ្យគឺវាល្អឲ្យតែការចូលរួមគឺល្អប៉ុន្តែវាមានកម្រិតល្អរបស់វាវាមាន level ល្អរបស់វាចាវាជាជាងសង្គមមួយដែលបើអត់មានការចូលរួមសោះស្មើសូន្យហ្មងសង្គមហ្នឹងអញ្ចឹង
chắc là tha ta cho rúm viên là o cục quả tha vì miền cùng đất là o nữa bỏ vía cái tay bớt bạch ca cho rúm nó bắt đây bằng nhà bắt cóp đây critical thinking ca cất miền hai pol từ tua ban của miền cục trong trôi hơi chăm thơ ca vi đồng lại tam cái đó hay chăm cho rúm việt thua ở dương anh tơ vía là o và xá về thập phu tháp vì mình thua ở dưới nó thảo thầm miscalculation sau này than khó từ lơ rừng ấy mới dân châu tới với anh non mà miên bành hà tâm năng viết thả với anh là o trong chùm đoạn mũi và tay với anh bà co phò lùi bạc trong chùm đoạn mũi tiệt chẳng không chẳng không có thả chọn cạt rực này ở cái châu rùm nên mình chăm bạch kết ở hai trăm châu rùm thì châu và đá kết và đá của bạn này ở vô mình dân chúng cáo kết luôn anh thật ra của anh mình nhận đấy ta đọc về châu rùm thơ tớ đấy khó tại khó năng sống khăn một phút cất nâng hai châu tờ châu hai phơ hai mưa ở từng vơ dương nâng vịnh bên này dương mưa từng vơ dương nâng phơ mình sẽ tới thờ riêng mà vinh thật thác khoa thằng khát thằng na thờ bồng bênh thằng nát đã bay ban sang cô muối bờ xa anh nâng cứ ca châu rùm nên nâng hãy chăm chăng chay từ sầm nua khang với các mình riệp khang cái nào khang nhà sầm rạp sầm rùa sầm tô nhà sầm rạp rùa riệp chấm ấy khi ông ấy đôi đợt lệ lang dương dương miền data chia sẻ anh thật ta vì miền lệ khả nạp cho rùm cầm rật nà và xa ở phần nà thế ná còn bằng tay ở đây thì dừng mưa khuyên chạy xa đáy bởi dừng scroll mưa nà khăn ông Facebook rồi gần nà khăn ông bộ bọn bằng đài xong cô mê ní tới dừng khuyên cả rùn khí nha nâng tràn dừng chạy tất cả đạo đạc nha chìa bà chăm tại bên này dừng chạy tất cả đạo đạc nha dừng bà cá xong cô mùi đà vì mình miền sẽ thê được hiệp ai hay đưa rất lượng láng trai đài rõ tháp bị ba rồi có chi bì xe phía xài ọp rùm của xuống ọp rùm ní miền cả tạp bà cách thông đâm bay bắt đầu bà đá khám ếng ai miền cầm nét nhiều bài mình mèn sọp bà côn nhiều bài thì tại ai miền bà cầm nét nhiều bài thì chơi rừng nhiều bài đối chứ nếp miền cả lãnh khác chung ác nhóm chìa bà côn nét nhóm cá nét rừng tốt chìa cầm nét nhóm tốt lên á nhóm công trô nở vây đài rộm trai xuống ọp rùm lùm bà ca rừng ca mình ăn nhà ở tháp bàn rồi có guru bằng riêng ấy còn dây này vô bãi mao bằng riêng anh ấy chỉ riêng tâm trao vô mao bằng riêng sẽ thử bằng riêng anh không riêng thử stick to the point bên nào bằng riêng có phần tay tháp bàn mùi mùi này hay cả xuống này thử tôi có trao vào đầu và đào khmer ở miền cầm nết này cá vô đăng phần này vô bãi ở chỗ bá lô vì phố sừng côm mùi bên nào để khmer đi sừng côm những khmer chớn á ở dụ sam sập hẻm cho năm cho cám vì ban sam sập hẻm cho năm cho khóm ní là hốt tại đó chất sập hết rồi chiêng này chỉ nuôi bị chia bộ rót sao đối với này bớt xin chỉ phục quan này ăn miên cầm nết này cả đa được không lâu mùi trời tết sùng công nước bay bạc sùng công nước nặng bay bạc sùng công nước viên đường miên là kéo tension miên còn là dục miên ấy cả láng này để sai cầm nết tôi khi nia mình đi chập đám chạy bị khi nia à lái này mình toàn ấy thế tại còn là tiết tiết tới về ai nặng bay bớt xin chỉ ca và đọc đá nó về ăn miên mà xong mà thò mùi trầm trầu ăn miên đầm la hiệp trầm trầu ăn miên là cô là thò trầm tới sân cung nâng nâng ai bài bạc từ chia rụp hiệp ấy mùi từ dương mình hiền sàn là thán thế còn mình thấy với ai tình chân và sân dương mình riệp trong ở miền bắc bon mùi trầm tới cha tôi chẳng rất có ban lực lang đại thà cái xuống áo rống cô tại miền ca bình đồng bình đá rồi có ở vị trí phật nâng vô khơi nhầm pi sập nâng nông cái hai thà từ tu ban vô pi là thiệp vị trí tập tại chẳng đăng thà bà lủng ất nâng cô tại cái xuống áo rống thôi vàng mình nên không bà không nã liền chắc chắc là như ở toàn miền chỉ dân là ca cô bài đấy chắc ba lo đầm bấy room nông sản công là bài bao nhiêu buổi chun ở bàn chắc ba lo thà cầm rất nát đấy chắc tôi thang chỉ ca châu room vô bài cầm rất nát chỉ ca châu room nông sản công cách về nơi vò toàn thà pek lắc dù buổi chun có thời ca nghe sản công có đôi thà miền mưa bỏ miền dù buổi chun có to su mà tệ nước đòn sờ hong đòn ấy thà từ đầu về đây kia sân đi để lao ấy phơi về anh miền phò phò đó không ai dừng chứ chẳng quát vớ cầm đất quát đây xa ta quát trong châu rúm nước non sừng cung đầm bay sừng cung nước bị ai là o đầm bay thôi sừng cung chia phật pi hòn trai ai mùi pi phò bị bại mùi tại miền bong bong khla đây quát nước non gần đã bay vô bãi quát chờ cho dù cho nắng dù buổi chốn nắng thời ca vô bài tại tam bất chợ đấy quát thời ca nghe sừng cung thì chẳng chẳng nhầm tha việc của bạn cầm đặt tay chơi dân thời ấy dân vô tam rót thầm nồi để giờ bắp cầm pú bỏ chiết miệt ra sam pram nó cái chai chứ ba cái trong đó do thông đến cái chai chứ ba người ta cái giờ với đây chỉ từ lung từ lì và ta dân vô mà mainstream via đồng bay bạc cao từ chi tồn dụng bài chai ở chè lẽ như ta dụng bị chưa bớt khmai group group miền sắt châu rum non vị sai sừng cống xây từ kích dụng bài nên dây pi sắt không cả chỉ mitra sam pram
Còn tại bên dây phía cùng rất này dù một chân dân tươi dông tụi tam câu là dô bái nạ chết đây phía ca áp bì vọt dù một chân đây nì nhóm bàn cho màu đấy nì chân phía bọn đọc mùi đại sắp khi ăn ở mắt không sẽ mày phải chung pin on nơi thứ ngày tìm một hay buôn khai mì thủ ná chân phía bọn đọc mùi hay cái ban này dây phía dù một chân ca châu rung không bị xây dô bái đấy bà tay có thả việc chạy cái chạy một toàn chứ ba cái đây thay là không biết ra xong tôi chụp nách tam cho cầm muối cái bàn gì pi bằng can ca châu ruộng được bao nhiêu chuẩn nữa nên khả năng bị say xã công mua lật than đang sát hạ ban nia nia biết thà sát hạ ban nia nữa xong bây giờ cái nã bàn dầu bãi có chưa sát hạ ban này chẳng cái chai toàn cái miền dây pi làm xa mũi ơi dù vừa chuẩn châu ruộng được khả năng ca tam đan ca được bọt bắp nữa rồi bà cao dù của chúng lớn ở đây tới chia bánh hai chị ăn tìm hiếp rồi bao dù của chúng đứng từ căn nhà này dấu bài từ căn thân đặc nôm hay kê chúng tôi nhói thân đặc nôm nó đọc sai phim phim nào với tới chị đồng ra ca trăm bánh rồi bao dù của chúng miên miên chơi nó không còn dấu bài tại chiến dịp dù của chúng và đã có tha ca dấu đứng với mình toàn tổ lùm ca sọc sai với toàn tổ lùm đấy ca nó quát nhóm thạm bởi dông tổ tam bắp dương miên này rất thông nên dương miên con dấu bài thân chết dưới phía cả phì vọt dù của chúng dương miên dân dương dâu viên báo đầm bấy mainstream việc bậc ca tới chia xịt cái đây bậc ca ipsay nằm bay ở việc chợ ba lo tha dùng buổi chốt nó cua tại châu rung không người vô bái nó cũng rất là hay dùng chưa tha hay còn miên sệt ấy bờ hay chúng tôi lực tập chất quật nhưng tha rót rưỡi con của xuống ao rung toán nó cua tay phần lật dùng buổi chốt nó ở khai chia future leadership còn phần lật dùng buổi chốt nó ở khai thì chia follower sao vậy đa là tam kế trăm hay a tam kế ưu thế họ chẳng cua tập phần lật dùng buổi chốt mới ở khai chia future leadership ở quận miền cùng rất mui nó không ca sầm tai chất từ lơ cô nhộn bài thân nạn chết nam mui để thua ở bà po đo sừng cung nừng cha bờ cha chị ốp bên sầm đạo viện thì pí nhưng nơi miền mùi viện tiết đài nơi miền sầm núi chỉ chả ăn sụt sụt tại đó viện không mình nhưng sầm sầm lại sẵn tư mình mình chạy trong trái tha ta sừng cung cô lực phổ với sát lực chặt đó là đủ chốn mình được mong các bạn nhộn bài xem xế như được thả bàn xem xe như thế ta thôi chẳng nát chúng ai chẳng rối ở quạt đá nên lơ lơ trớ nên không ca chồ lục nên sao vì sao nhộn bài gọi đôi chi ca chồ luôn thành cục chị tôi tới ở với mình dừng về trong tour stop tới thay chụp bật sật sợi thiệp nên không ca từ tour bàn pop sa pop miền được có bảo được có chụp bật sợi thiệp không ca sân đài được có nhộn ball nhưng mình khơi thả miền ca bật tê với dừng mưa nên không bạc mưa nên không ấy nó không tay chặt đáy chụp cá vì miền xong đây nhiều bài class để thừa cái mấy nữa miền cà phê class ដោះគោមលីខាប់ឈ្ងុយផ្អែមឆ្ងាញ់ប្រធានគណៈសុនសាគមកកាន់វគ្គចុងក្រោយនៃកម្មវិធីតបមួយរបស់យើងយកធឿនវេអ្នកដែលជាកិច្ចពិសាស៊ីជម្រៅនៅសប្តាហ៍នេះគឺលើប្រធានបទតកតងទៅនឹងយុវជននិងនយោបាយហើយយើងចោទជំរឿនថាតើការចូលរួមរបស់យុវជនទៅក្នុងនយោបាយនឹងអាចផ្ដល់ផលចំណេញអ្វីខ្លះទៅដល់ប្រទេសជាតិដោយវាគ្មិនរបស់យើងមានចំនួន2រូបសុទ្ធតែជាអ្នកជំនាញដែលធ្វើការសិក្សានិងមានបទពិសោធន៍ទៅលើការអប់រំយុវជននិងតកតងទៅនឹងនយោបាយនិងសិលធម៌ចា៎នេះខ្ញុំសូមបន្តសំណួរសូមសួរទៅកាន់លោកសាស្ត្រាចារ្យលោកសាស្ត្រាចារ្យប៊ុនថេតចង់ដឹងថាយើងបាននិយាយហើយយើងបាននិយាយថាយុវជនត្រូវធ្វើយ៉ាងណាហើយបរិយាកាសសង្គមគួរធ្វើយ៉ាងណាក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ឲ្យបញ្ជាក់ចុងក្រោយថាតើជាការសន្និដ្ឋានលោកសាស្ត្រាចារ្យយល់ឃើញថាតើសង្គមគួរលើកធ្វើអ្វីខ្លះលើកទឹកចិត្តដល់យុវជនមានដឹកនាំគណៈបកនយោបាយផ្សេងៗឬស្ថាប័នផ្សេងៗនានាតើធ្វើយ៉ាងណាជំអាចជំរុញឲ្យគាត់ដើរនៅលើផ្លូវត្រូវនៅក្នុងការចូលប្រឡូកនេះវិស័យនយោបាយក៏ដូចជាការចូលរួមសង្គមជាទូទៅអ្វីយើងនិយាយឲ្យចំសួរស្ដាប់ទៅថាឈប់បិទសិទ្ធិសេរីភាពនៅក្នុងការទទួលបានពពវិសាពលមានឬក៏បាទឬក៏ឈប់បិទសេរីភាពនៅក្នុងការសំដែងឬក៏យោបល់យើងមិនឃើញថាមានការបិទទេបើយើងមើលនៅក្នុងច្បាប់មើលនៅក្នុងអីណាគំតែជាក់ស្ដែងជួនកាលវាមានសំដែងនយោបាយខ្លះដែលធ្វើឲ្យក្មេងហ្នឹងមានការភ័យខ្លាចឬក៏មានការព្រួយបារម្ភអីចឹងដែរ
đối với này nít chỉ cả mình sợ lo rồi thà báo chỉ tôi thấy dùng gì bị thằng lừa sẵn á ở trong bài vừa ấy chả này đa tam tập cây sơn địa say political dialogue cây sơn địa dục bài bà con á đại quạt thà mình cầm riêm cầm hai mình cầm mát mình liệp po mình ấy nó đa tam nó hay ban sợi phì ở cái mấy nó còn miền cả nông nông cài chồ rùm ở ban chả ăn hay cả bơ sợi đôi vậy để chăn rệt ban lực ban riệp chom phơi ở miền cài chồ rùm thì chơi phía xa vì đầm nàng này vô bài chỉ muốn dùng với chân ở trái hơn chiếc năng hay mình men thơ tình thì không thể thơ là tam thì chân là bò tam khai tam ấy nữa mình có chạp đám cho ruộng phòng hay ở trong bài thật thơ ấy đó thông với các bạn nó nằm qua từ tam sài tam chạy ca ấy tới anh có chia rương lọ đấy còn thay dùng với chân khuôn ấy thử tìm riệp trong khuôn ấy ở trong thời sân đầm ấy bởi xa ở sân đầm ấy cho ruộng là không bị sai năng đại thơ mấy riệp trong cô cầm nết tại chợ rác mì diệt bọc luôn nó ơi xóm rôm chìa khám mê chìa nón khói và xa bàn công ơi đa tam rụp hiệp đầy dân khỏi dân dây bị đá mò chê bọc mát cầm riêm cầm hay nhé nó cô đa tam mì kia mùi nó không mì kia bọc bột sát nà dưỡng cái miền ni mùi tiệt tông cho mùi nẹ đặc nôm cô ta dô ta bị chà rà nà hay dù bị chôn nó cô dô ta bị chà nà hay riêp chòm ở miền nó không luôn dưỡng tại thong chúng mình đang trai cầu được thoa để miền bảy này là miền sạch chạ ở miền cát tây nhu ở miền khăn tây sạch chạ này từ miền phía tiền trăng ra miền khnì này khnì tại mỗi mặt phe ai nên cái đó chúng mình đang nẹt để thưa ca nghe chúng mình cái đó từ miền sạch chạ này chúng mình nẹt là vô bài xây cái đó bạc can sạch chạ kia mình bạc can hay là dương bạc can dù tới sạch chạ năng nứng rồi lại ở dương bà này còn miền là bạch cầu trần phi tại là bạch cầu trần kia còn miền là bạch cầu được khnì đây chẳng dương từ miền sạch chạ tới tại vì này dương miền sạch chạ dù tới kia còn miền sạch chạ đôi dương này thơm miên cát thì nhu mơ khơi sạc đầy lò còn mơ khơi đã khám áo nữa mơ khơi xò phòng lia cái này còn mơ khơi đang mà chơi hiền tôi bây giờ mấy cái đó mà nước được rệt được dừng từ chơi cái này bị đam máu mà nước miên ni sai lò miên ni sai à cọ hay mấy anh ta kê đấy dưỡng nó có miên đấy thật tôi có luôn anh nhóm nó có miên ni sai à cọ dưỡng có miên ni sai à cọ tại dưỡng cụ thể từ chơi cái này ni sai lò vì vốn mà nước ta bên này dưỡng ni dây pin ni sai lò cho ra ni dây pin cá thơ ban lò cho ra dưỡng khơi ni sai lò hay nâng thời miền sạch chạ thời miền cát nhú trong cõi thời miền cát khăn tẩy thứ sáu cái đây tập bên này dừng vô cầm hằng tập đo sải bảy nhà dừng ở đo sải bảy nhà bàn thế tàu ở miền chật mùi chia cả đào chật ni mối tay mình chật tôn hay vừa tạm từ kế thế tàu miền cô ca mùi cho bà lụa cô ca ấy cô ca ruộng tay chạm tha ca đắng nòm và tê dương thằng bị đau máu cứ dương sầm đau lưỡi bọc cô ta mình nẹ nơi khăn ông na cái đây mình thằng đi sầm bay hoa ngay cái đây pạ ca nằm na cái đây pạ bị chang cái đây pạ na cái đây phía trán sầm quan lưỡi bọc cô mình nẹ sầm cung nâng ở ri chầm ran bàn tê bên ai dương đau lưỡi bọc cô mình nẹ dù bị chốn thở mưa là nâng vịnh có mưa rương bọc cô mình nẹ thở mưa rương bọc cô ruồm say cái đây thở tay thằng ở kia thở phơi chìm mũi kia chồ ruồm chìm mũi kia hay con đau lưỡi bọc cô mình nẹ thông về thời bắt đầu là cả nghề ruộng đang trang chiêng đồng bào bây giờ sang cùng với ai lục trang rất miên là với bình thám trong chủng loại như để tha ta dụ chốn bạn nhà ca sang cùng có đôi chi này dụ bài cua tại phơi như thế chủng loại dụ chốn đạp lời tới trong ca chơi ruộng dụ bài bà để sang núi đang lo đó nhưng bên trên đồng trai miền tên bà chẳng phơi chẳng nát đồng bào dụ chốn đạp lời tâm tới trong ca chơi ruộng trong dụ bài đồng bào thầy ca một chi để phơi miền phơi với chấm miên chấm cua cả tên năng và cả ta sầm khăn gì cái nó cứ từ lỡ vui say ao rôm chẳng đôi nhom ban chấm riệp mình năng chứ tẹt tô năng rót cua tai và lật dùng buổi chốn nó ở khai thì chưa future leader chỉ chieng thua ở rèn stea ca cất dây hai phong đi hai phong luôn mình ba sân giấy phê quát chẳng tới với thua ở ca cất bạc quát min min cầm nọt hay quát trăm ta thua chỉ nhẹ follower kê tê chẳng nhom chưa tha tẹt tô năng rót cua tặng bà ta tha không cầm đất dùng buổi chốn ao rôm à vậy tới chia sẻ của dân vô bài bảo quát ca cho ruộng bảo quát không bị sai sinh công nên vô bài không thấy nó cầm đất nè lực thật chất quát ở quát cho ruộng không đầm na ca này ca bạc cát cô vô bài xa thiên đạp xây xây bạc cát đạp xây xây ta mà dặn ca bạc cát ở miền đi bên đầu biên du vị chân đầm bay hai cái phao với chấm miên đang phao với chấm miên ấy bắp dịch đây riêng bắp nè chẳng ở miền bạc cát ở miền vấp bạch thoa sơn tân nia đầu biên du vị chân đây chúng ta sầm khai những cái chấm đây tìm mối nó cứ ở du vị chân cho ruộng trong cầm đất ha đối với các tôn giáo bài xa thì là ưu tiên họ ở quát châu rùm đi bếp đà lọc như phí phó với chấm miên phó với chấm miên ấy cả và các bạn ấy mùi
đôi quạt bữa thắt dùng một chân khác quạt châu rùm con cá to su hai khang phải thắt như thắt là ó vì chơi chiên ắt châu rùm như thắt tụi bay giờ đang đi vừa chân thời ca nghe tệ tôi mà rầy nhưng mà sao bộ quạt tụi bay thắt à vậy để quạt với nó bị ai thắt quạt miền ca vô đang phải chụp bạc là vì thơ khu bị prom đan này à vậy để chưa sệt nên cái tập kịch bỏ quạt để miền trai không chụp bắp bàn tay nhưng nó chặt giống nhưng mà sao bộ quạt trong chụp bay thắt quạt với nó cứ đầm bay phao phải giỏi sừng cồm chắc đá nhà rầy để xa nhưng chưa tha bờ miền ca châu rùm bị bụi quát coi như là score ở đây thằng mình rước một lần đấy xong pe đi phải chuyển miền ca áp bị vọt ai mua những tên chứ nhóm cô ở côn đấy là thay ba để coi tha sầm đạch chết tha ta mà dạ dù một chôn to su mà tệ nó cứ có chơi top ở bên cứ quát ớt thôi ca sang song thằng nô bia rìa kia sinh đi nam mua rước quát tha miền cầm rong chặt tục đồng bọn ở đây nó cứ chia bọn eco tê sĩ chó cứ nhóm control maintain hay mua tiết chúng đây sầm khăn cái cứ tao sầm khăn chưa ra đó tôi đang bật cát và bật thoa san tần nia rồi viên dùng chôn được nhom cặp bông thạch can cầm rong với nó cứ khăn ông cầm rong bọc nhom ông cao về đi nó cứ để dạp pel mùi khái cứ dân bật cát ở miền kinh san tần nia dạng tích tị đón rồi viên dùng chôn cho mùi đồng nang cái nạp bạn này vô bái đây đây miền ca chôn pi cái nạp bạn vô bái thành pi hay đang dùng chôn này miền nên ca vô bái xây khí hay khăn ông nó cứ dùng chôn quạt chai chong kia sầm đây nên quạt lơ lang ở bay tới chưa pành hạ thì phi ở tới chưa pành hạ chết làm bay vô tôi đã tóc bị phía xa chai chong kia sầm đây nên rồi viên dù một chun trong hai nước là thái ba mang là bạn quạt vô lúc này không tóc mù chẳng là ha và hai ta friendly debate như là cái nạn cua xa nhưng trong ngày miên và bật thon năng hay bong buồn thế còn gì thà miên sa tha cua tầm miên và bật thon năng tam hạt ba lứ nhưng cái bông tầm mainstream mà năng riêng trong bậc cao chưa cầm ru muối hay ở sông phía bên đó bỏ miên châu rùm hàng năng phong đầm bay thà phơ sọc sai tới đầm bay thà ở việt bậc cao thì chưa cầm ru muối này này sừng cống ở kia phơ tam ha dù buổi chốn cua tại ba tất chất đầm bay từ tour do ở vay đây chưa phiệp khóc lại nè lớn tu à sắp đã đi phần công từ tour do ở vay tại chưa cầm đất luôn anh ta mà chưa đồng mua để do thật lòng từ bà trong sông cái thứ không trong bậc hai mà tận năng tịch dù buổi chốn dương phải chờ nhiều khơi nhẹ châu rùm vô bài khác ăn miếng bài nhầm thế anh đang chỉ riêng mùi sông khăn nhẹ châu rùm vô bài thời trai riệp trong luôn anh ở sàn sân vì vua cai châu rùm vô bài ban này thay dương từ châu rùm đầm bay chui promote social good anh đang bị sao anh lấy nữa ta bạn này cho rum lực tuổi sọc đom rum một phía rồi có sọc đom rum mình đi cà ri chấm rán bao sừng cung tại mình luôn anh mình toàn ri chấm rán phong chương ở toàn đất phơi nông bàn thì chẳng thử cất bị luôn anh phong cất bài và cất bài cất phong hay cất bị chấm này vị trí luôn anh phong riêng sâu phong nè khác và làm pinope chào riêng lịch riêng lấy nhưng mà ưu thế họ đi ôn sài savan thai những cái gì dễ chán để sai cả cho rum mà nó chơi phải tiếp lịch luôn anh nhé dương thừa ở khát bằng khuôn ai nâng mũi có sầm khăn đã dương mẹ nó dương thật sao con được nông ca cho ruộng dương thật sao không may đặt tay tiệt để cho ruộng mình mẹ thật là nẹt rai rồi có nẹt nát thì không may na cái đói nẹt nát cái đói để cho ruộng làm bài promote social good làm bài bây giờ sầm cốm nâng sầm khăn tại ở vai trăm ba chương kê bấm phốt cái khuôn ai riệp trăm khuôn ai ở phía sau miền chỉ phía lõ miền cầm sờ thò lõ anh đang dương chầm rung tại đó nẹt nơi chung với dương bà này thời trăm nó được vì thì còn bàn lực làng bị đà mòn chẳng thà chúng cá cồn muối nó cay ở phố cay mà đái nó để lọt đà nó không phơi muối mình trâu đó bị khơi cồn thừa lọ đó phố mà đái mà thừa tạm dưng nó còn chẳng để thừa cay bị luôn ấy hay bàn chập đám đó cua xa dưng hay chập đám bị cay bị cua xa dưng sừng cung nó chập đám cay prai đại hay tại sầm khăn một phốt luôn ấy chỉ chầm bong cầm chạm bạch kỳ hay cầm chạm bạch cửa xuồng thừa môn dưng chập đám thừa môn thằng niềm dụ vị chôn tham thằng riêng thằng sốt bà dưng ở trong bài kia thì dưng chập đám thừa luôn ai và đa hai bang cửa xuồng một châu rung thừa mũi dưng sọc dưng và xa từ chỉ mũi niệm bà cam thị bà dưng nụ hái ao côn đào vị quân đại bang trên châu rung được không cả những cái hai dưng tôi xin cái chuyện dưng nâng miên lực dọc nâng bờ thiên bật xem xế để chạy toàn từ nâng dọc bãi nâng dụ vị chôn bằng thay tiệt hay như những chơi nửa vẽ cái đó những dụng chuyên đại châu và lộ nó không bị sai nhiều bài to tại mà đó những chơi châu rùm hay sống ao cuốn cả bọ sài đó bọ cái bài này tôi xin cái chuyện cam vị thì do thương được về nhà mà đó thì mình chào hỏi ao cuốn tôi xin cái chuyện đại gia sản cam vị thì này tăng bị đam ra hốt đò chập những khiếm sống chỉ đẹp chuyên thà cam thì bảo dưỡng tay tại chạm sai như là cần chọn tu si thị ấn riêng đoạt ngày chán về liềm mong làm buồn nâng sai sập nhiệt ti yếm nâng chạm sai làng với nhà lời cần chọn tu si thị ấn ở đá nơi riêng đoạt ngày sai về liềm mong làm bay bứt nên chạm sai lăng vinh phong đái nơi lưng chọn tụ tụm mai TV riêng rót ngay sai về liềm mong làm buồn bực chúng tôi thích những cái chỗ này khó khăn mà bạn tại sân cam vị thi là bao nhiêu nơi lưng chọn tụ tụ có ai cho từ về nơi không YouTube lại về sau do thân CTN nâng ai mới nơi lưng tụm Facebook là bao nhiêu
cứ mình chúng ta your turn CNC CTN hay có mình sai nơi lời tổng bộ website thamaythamay.com.ka xong chung lý mọc chấm cái thai dục chôn của program shop nơi cầm sản lật hồ lọ nâng che áp vật luôn ai nhận phải chia bộ quần mũi để mình sạc đàn quần lọ sản phẩm rửa xa nâng công chiết nâng tê chiết vật luôn chấm cái thai dục chôn cam một chiếc cô tê cho luôn mình thay một chiếc đầm bên đó sai pành hà ăn thịt tiếp bỏ mặt tê cam một giải cam với cam to su mặt tê và cọp đòi cam cái chia na cục chung rồi